San Muklang Mulang. San Muklang Mulang. San Muklang Mulang. Kaya masyang juway hakalay poetrik kalalingkon, kelasakhi biang ya kador kadar jong ka jingsong shit jong ki election MDC syaka Giant Hills Autonomous District Council GHADC kabanlong haka art poetrik rempang. Kani ka jingsong shit kaya musyang kalawan long nakajingwan thep kerteng ukortong ka National People's Party NPP uma ailat bhoy ubade MDC bamenta bat uban mi aireng nakamukla umulong MDC constituency. Lasan ran ya udah kipat ba nong kersan ringkat ba kajing perta ban kersan ya ukurtong jongki kibayat dak kejat namadan Marian hadu DC office ya musyang. Habakren sakilat petai kubor hadin kajing tap kerteng u ailat bhoy ula ong ba ula penkrek bha ya kan ke election bat udon ru kajing kermen ba sngus kem ban poi hakathong jong kajing jom. Jing pukre yang man bahwa biang ni jing lalu ni ngasih aman MC Germen ni bahwa among jing ele man ga percaya itu di kandidat yang memperak ni jangan buat independen dan kedua yang ile marah pun di ile ngasih biang ni confident ya job baik lah job dia wa wan rai digitalize po konsil kenang wa yo karkaman ini gudep sedin man sebun em jing emo po konsil yo mi kenang yo wan rai suk nadong sedang duit rekam ni benta konsil yo wan rai le iga hoi ke supah po konsil yo suk ini wan nadong sedang San Muklang Mulang. San Muklang Mulang. San Muklang Mulang. Ini ring di kong ni.